Pemerintah Kota Banjarmasin masih belum membuka wadah wisata Siring untuk berbagai aktivitas. Walaupun beberapa wadah wisata nang ada di Kalimantan Selatan ini sudah ada nang dibuka. Ada beberapa masukan agar Siring tersebut dibuka akan dikoordinasi dengan sabarataan instansi terkait lainnya terlebih dahulu, khususnya tim Satgas COVID-19 Banjarmasin, pihak kecamatan, wan kelurahan. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Pemerintah Kota Banjarmasin masih belum membuka wadah wisata Siring nang memanjang di kawasan Jalan PR Tendean, Banjarmasin Tengah untuk berbagai aktivitas. Walaupun beberapa wadah wisata nang ada di Kalimantan Selatan ini sudah ada nang dibuka. Kepala Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin Ihsan Al-Haq, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Senin 21 Juni 2021 memadahakan, wayah kasus COVID-19 menurun wan seluruh kelurahan di Banjarmasin sudah memasuki zona hijau, sempat diwacanakan membuka kembali wisata Siring Tendean. Lantaran kembali ada zona merah di beberapa kelurahan, maka rencana tersebut akhirnya dibatalkan. Ihsan Al-Haq pun mengakui bila di akhir pekan sebagian warga nang berlalu lalang atau jogging di kawasan Siring PR Tendean. Pihaknya pun kada melarang aktivitas olahraga tersebut asalkan sifatnya mobile. Larangan yang dilakukan adalah menggelar event. Menurut Ihsan Al-Haq, ada beberapa masukan agar Siring tersebut dibuka nang kaya sebelum adanya COVID-19. Namun masukan tersebut akan dikoordinasikan dengan sabarataan instansi terkait lainnya, khususnya tim Satgas COVID-19 Banjarmasin, pihak kecamatan wan kelurahan. Ihsan Al-Haq membuka kawasan wisata Siring Tendean tersebut harus mendapatkan rekomendasi dari tim Satgas karena bukan hanya kewenangan dari Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, apalagi wayahini kasus COVID-19 ada nang meningkat di beberapa daerah dengan varian barunya. Sehingga sebelum dibuka maka perlu dipertimbangkan dengan mantap. Ihsan Al-Haq menyatakan siap membuka kawasan wisata Siring Tendean asalkan ada nang bertanggung jawab melaksanakan pengetatan protokol kesehatan di kawasan tersebut. Kita belum rekomendasi lah dari Satgas, itu intinya. Karena soal itu bukan Dinas Pariwisata lagi ranahnya. Jadi ada tim Satgas yang melihat perkembangan terhadap itu kan. Apalagi tadi kasus COVID ini sudah makin naik nih beberapa daerah, dan tentu ini kan koneksinya dengan Banjarmasin juga karena salah satu media transfer COVID itu kan melalui apa, pergerakan orang melalui pesawat, melalui kapal laut kayak gitu kan. Nah, kita ini sudah banyak hijaunya, jar Pak, zonanya Banjarmasin. Ya sebaiknya kita inilah dulu data dari ini. Tapi sebenarnya siap aja, ada masalah. Artinya kalau yang buka, buka aja. Buka aja, buka. Buka hari ini, esok kami buka. Oh, gitu kan. Iya. Nah, gitu kan. Ya. Nah, tetapi tidak sebatas buka. Nah, siapa yang melaksanakan pengetatan protokol kesehatan itu? Ihsan Al-Haq menambahkan bila dinasnya hanya memiliki satpam, petugas kebersihan wan tukang kebun, sehingga kadada petugas atau perangkat nang secara khusus bisa menjaga pengetatan protokol kesehatan di kawasan terbuka tersebut.